Nā rātou i para te ara whakamua mō ngai tātou te iwi Māori, mai te ao pākihi ki ngā tikanga Māori. Ko Paul Morgan te kaiwhakahaere matua o Whauma mō neke atu i te 15 tau. I raro anō i ana whakahaere, ka tū te wāhanga tauhokohoko a Whaumana me 10 Plus. Kua whiwhi ia i te tohu hapori mō tōna pana whakamua i tēnei āhuatanga i waenganui i te Māori. Āpiti atu ki tērā e toru ngā Māori kua whai tohu huānga. Ko te tuatahi ko Merata Mita, te wahine tuatahi o Aotearoa ki te tuhi, ki te tū hei kaitohutohu hoki mō tētahi kiriata. Me Ahorangi Ngāhuia Te Awekōtuku, te wahine i tū hei māngai mō Aotearoa i ētahi hui mō te kotahitanga o ngā whenua o te ao, ā, nāna hoki te pukapuka moko, te tino pukapuka Māori mō tēnei 10 tau, i tuhi. Hei kōpani i ngā Māori kua whiwhi i te tohu huānga ko Jacqueline Allen, he wahine nāna nei i whakatakoto i tētahi rōpū tautoko i ngā whāea Māori me ō rātou tamariki, arā, a Tipu Ora. Ko tētahi anō kua tae ki aua taumata ikeike, ko Lawrence Duckworth. Kua whiwhi ia i te tohu āpiha mō tōna tautoko i te Māori me te hapori, ā, ko Atawhai Rāmeka hoki, mō ōna mahi ki te tautoko i te hapori. Ko te taumata kua whakatakotoria e ēnei Māori, he pae tawhiti hei whai mō tātou katoa. Heta Gardiner, Te Karere.